A Mháire, a stór, is deas liom tú a fheiscint arís. Agus is breá liom tusa a fheiscint. Nach álainn an oíche í! Conas tá ag éirí leat san oifig an phoist, a Liz? Níl sí ródhian ort, an bhfuil? Bíonn sí rí-lách liom. Is sinn ag obair as lámh a chéile. Níl sí féin i gceannas ach ó mí Feabhra, agus tá mo chéird á fhoghlaim agam uaithi. Ar fhoghlaimís mórán Gaelainne sa choláiste inniu? Bíonn gach lá ina lá scoile don mháistir seo. Chuirfeadh na múinteoirí i gColáiste na Mumhan Gaelainn i dtóin fraoigh duit. Ní fada go mbeidh mé líofa agus mé in ann an Ghaelainn a scaipeadh ar mhuintir Liatroma. Beidh tú imithe uaim mar sin? Seans go gcoimeádfaidh tú anso mé. Seans. An siúlfaimid le chéile píosa eile? Tá cruinniú níos déanaí agam ach siúlfadsa píosa leat, a Phádraig. Tabhair dom do lámh agus siúlfad leat fé sholas bán na gealaí. Gualainn le gualainn 'gus céim ar chéim le rithim luafar mo chroí. Siúl go mall agus siúl go réidh, níl rithid ná deitheanas orainn. Sinn lámh i lámh agus súil le súil, níl aon rud eile uainn. Tabhair dom do lámh agus siúlfad leat fé sholas bán na gealaí. Gualainn le gualainn 'gus céim ar chéim le rithim luafar mo chroí. Níl áit ar bith ann go mb'fhearr liom bheith ach id theannta ar feadh na hoíche. Anonn is anall inár domhan beag féin le chéile ar bóithrín. Ag siúl go mall is ag siúl go réidh, an saol mór fágtha inár ndiaidh. Sinn lámh i lámh agus croí le croí, níl aon rud eile uainn. Tabhair dom do lámh agus siúlfad leat faoi sholas bán na gealaí. Gualainn le gualainn 'gus céim ar chéim le rithim luafar mo chroí. A bhean a' tí, cá bhfuil do bhróga beaga? Mag Welch, cá bhfuil do bhróga beaga? Mag! Beir leat amach do bhróga bheaga. Tá siad uaim anois. Mag! Mag Welch, tabhair dom do bhróga beaga le do thoil. An anois atá snas á chur agatsa ar na bróga? Bhuel, ní rabhas díomhaoin ar feadh an lae agus ní bheidh mé díomhaoin anois. Bhuel, nach ormsa atá an t-ádh gur thug Dia a leithéid de fhear chugam. Is tú an John Toomey is fearr a sheas riamh istigh sa Tuairín Dubh. Seo dhuit. Maith agat. Nach milis atá do theanga liom um tráthnóna. Níl lá nach mbím buíoch go bhfuil mé i dteannta le Meg Walsh agus sinn go sona seascair i mbun a' bhaile sa Tuairín Dubh. Ach cogar, scaoil amach an rún atá i do chléibh agat. Is rómhaith an aithne agat orm agus ní nach ionadh agus sinn pósta le 32 bliain. Féach, tá Óglach ag teitheadh agus tá sé ag teacht inár dtreo agus, bhuel, caithfimid teacht i gcabhair air. Tá an áit lán go doras cheana féin, but níor chuireamar Óglach ón doras go fóill. Cé hé in aon chor é? Criostóir Ó Luasa, Christy Lucy, mac le Nóra agus John ón gcathair. Tá sé gaolta linn fhéinig, arú. Criostóir? An é siúd an dochtúir faoi oiliúint? Ó, sea, ach nach bhfuil fhios agat gur leis na hÓglaigh atá sé anois agus, bhuel, tá gaisce á dhéanamh aige dóibh, de réir dealraimh. Chaith sé tamall i Mountjoy fiú. Féach, tá an achainí seo tar éis teacht ó Thraolach Mac Suibhne fhéinig chugainn. Bhuel, bhí, tá fáilte roimh, or bhí fáilte roimh Traolach agus éinne a bhain leis anseo agus beidh fáilte roimh an Óglach seo. Cathain a bheidh sé chugainn? Tá sé ar shlí anois faoi láthair ó Mhaigh Chromtha le Connie Guagán agus Scotty. An sa lochta fada a raghadh sé? Arú tá an lochta lán go barr. Táid sa tóir ar Criostóir is tá sé ag teitheadh. Beidh air dul suas go barr an bhaile agus dul i bhflach sa phluais thuas ann. Is ar éigean go mbeadh an phluais níos measa ná Mountjoy. Beidh sé deas cluthar ann. Beidh. Ach cuirfeadsa fios ar Tadhg agus labhróidh sé leis na mná so. Maith go leor. Measaim go mbeidh na cailíní chugainn láithreach, ceapaim. Ana-mhaith. Seo chugainn iad, cloisim iad. Conas tánn tú, Molly? Bail ó Dhia oraibh. Mham, aon rian den Óglach seo? Níl sé anseo fós ach tá sé ar a shlí. Cuirfidh Scotty moill air ar aon chuma. Beidh sé imithe in adharca ar dhuine nó tur éigin. Más ea, bainfidh Con as an achrann iad. Á, stop. A chailíní, tá's agaibhse go rómhaith go bhfuil Criostóir ag teitheadh. Tá sé luaite sa Hue and Cry fiú. Cá bhfanfaidh sé? Níl sé ag fanúint sa Ghúgán, ná anseo. Bíonn siad ar ruathar chugainn rómhinic. Má bhíonn. Ní fhaca éinne acu ag déanamh ar na cruiceoga. Beidh na cruiceoga anseo i bhfad i ndiaidh na Sasanaigh agus ní haon díobháil dá bhfaighidís cúpla cealg uathu. Bhuel, is fíor san, ach ní féidir linn Criostóir a chur isteach sna cruiceoga leis na beacha. Féach, beidh air dul go dtí barr a' bhaile agus nead a dhéanamh dó fhéinig thuas sa phluais thuas ann, is baolach. Tabharfaimid béiltí anso dó. Agus comhluadar. Ó, seo linn anois! Ó, Mhuire, seo chugainn iad! Ó, fáilte romhat go dtí Tuairín Dubh, féach ortsa! Fáilte romhat go Tuairín Dubh. Arú lig do scíth agus bí id shuí, ní baol do shórt anso. Beidh fuíollach dí agus greim beag bídh gan trácht ar teas do charr. Sa Tuairín Dubh, ó dhubh go dubh, gheobhair cairde go tiubh do thaobh. Is ó céim i ndiaidh, más soir nó siar, Beidh fáilte fial anseo romhat. Is sinn na Gaeil nach bocht an scéal mura bhféidir cabhrú leat. Beidh tú cinnte slán mar bhíonn mórán le bean an tí seo thart. Más thuaidh nó theas, i bhfuacht nó teas, gheobhair fáilte deas agus spraoi. Is más féidir é, Gheobhair bean is spraoi le bó agus lao cois Laoi. Fáilte romhat go Tuairín Dubh, fáilte romhat go Tuairín Dubh, fáilte romhat go Tuairín Dubh, fáilte romhat go Tuairín Dubh. siar, beidh fáilte fiáin anseo romhat. Fáilte romhat go Tuairín Dubh, fáilte romhat go Tuairín.